Karlitang Welson Engleng Silonijan LAMPS along secretary anghoi chot ta kali, All Karbi Anglong LAMPS along sitame secretary anghoi kikhibom apor ahut dengue akeso kacholonglok pen ajok Phaikuni achiklo niphai 16 arni achor lapen asopo aphan pamosi sangtet cho-endamdetlo. Lasonsi lakhai 24 Deopani constituency keparlo Borpathar Police Station angkang Bornirja Balijan Diliram Terang arong amekar Karlitang Miri Engleng lapen Karlitang Charni Singnarpi atum asopo Karlitang Welson Engleng dengue akeso kacholonglok pen ajok penang an se chelangponlo. Bonta kopai kelangno pen ajok aporpe pen achor Sewali Teronpi asopo Athirnong Hirme Engleng lapen a-ingjir akleng Maluti Englengpi atum aphan pamo tekang nangkoklo. Birta kiriponlong atengke kedamtang hithi erui sose aphrang pen dengue akeso kacholonglok pen penang an hospital along keso chelangponlo. Lapen thu Dimapur Referral Hospital along keso chelangbom apor un ahut niphai 16 arni adap the-ang prinpre le porphai 4 apor malom anke Karlitang Welson Engleng bangso pirthe pen che-o tekangsi heloving adim sangtet cho-endamjuilo. Balipathar pen Projen Terang, Karbi Anglong Live.